Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Lok Sabha chongmarino bwskang naharwi tini Robibar ni salo phungni prai 11ta tamani jorao 43 Korbukni Narendra Para tei Pungkhirai Para tei Sorpa Colony ni kaitham amchaini hai khe ba kaitham kamini lukurok CPIM tei Tipra Motha yakarwi 13 ta nukhungni 25 ta voter BJP party ni banano romphaikha. Aro bises nogra wngwi manjakphaikha 43 Korbukni Mondol President Otindra Reang tei Vice President Sushil Reang tei Secretary Obindra Reang akosong tei Tipra Motha tei CPM party no yakarwi phainairokbo aro phai manjakphaikha. Joining soba khwlaijakha 43 Korbukni Narendra Para amchaini Birmohon Debbarma mungwi khoroksa Tiprasani nukhungo. Khwnai naidi Gumoti TV ni mangpili tei tamoni bagwi BJP ni bana ma romphaikha. Kono wasone mane lab kwrwi hai ma tong. Kono manani photo pho kwrwi, borok sorkar phai manglak. Hingke jeta je sorkar tongmani, bo bono chwng kwbagwi tongna hwnwi tini aroni hoite chwng oro chini BJP o phaikha ta. Hingke norok je BJP o joining khlaina hwnwi buphuru simi uansukjak? Ha? Buphuru simi uansukjak rok tong? Uansukma le akheno balogwi tongkha. Sudu selani simi riya kota. Kunu le kwrwi. Emne bui joto thangma khe thang tongkha, khe abono age bui haman haman hwnwi thangkha, tabukha chwng chajakliya bono. Hingke nini bumung khe? Ani bumung khe Birmohon Debbarma, para ni bumung khe Narendra Para. Tini 43 Korbuk Bidhan Sabha ni 23 number booth Narendra Para o tini kaisa jogdan sabha. O jogdan sabha o 13 poribar, 25 voter, CPM abo Tipra Motha yakarwi Bharatiya Janata Party bo samil wngphaikha. Tini chwng Korbuk, 43 Korbuk mondolni pokho theke borokno khabai khubai lamsogwi Bharatiya Janata Party ni kam khainani bagwi chini mondol torof theke borokno suswagotom janao. Unnayonni dhara, Gorib Kalyan Yojana, Pradhan Mantri Awas Yojana, Kisan Samman Nidhi, Ujjwala Yojana, bibhinno prokolpo sara Tripura bipik unnayonni potno nugwino tini borok CPM ebong Tipra Mothano yakarwi Bharatiya Janata Party o borok 13 poribarni 25 voter joining phaikha. Aboni bagwi borokno osongkho dhonnobad janao. Oro je program, joining program tini sab sab phai manjak phaikha? Chwng oro joining program o tini chwng phaikha. Ang bektigoto bhabe mondol president Otindra Reang ebong ani mondolni general secretary Obendra Reang, mondolni koshadhyokho Sushil Reang ebong booth president, 43 ni booth president, booth secretary rok borok phai manjak phai phaikha.